Loh. Kok lemas-lemas kau di sini? Malas aku. Pulang mendaftar lemas kau. Kenapa? Mana diterima? Hah? Nggak diterima? Iya. Masa nggak diterima anakmu? Dia diterima. Loh, apa yang sebenarnya ini? Nak! Sini dulu. Kata bapak nggak diterima. Hei, bapak ini pun. Belum kesel sama mama kan jadi marah-marah mama. Apa yang sebenarnya nggak diterima? Mama dulu. Masa bapak mau mendaftar di sekolahku itu? Aneh memang bapak-bapak. Apanya maksudnya ini? Kan tadi pagi kan kau bilang pigi dulu keliling mendaftar. Iya, mendaftar anakmu, mendaftar ulang. Mana ada kau bilang mendaftar anak? Pigi kami ke sana, cepat-cepat aku turun dari mobil. Eh, masih warasnya kau? Ya, guru itulah salahkan. Kau lah disalahkan. Guru itu. Kau. Datanglah guru itu tadi. Apa? Nyampe aku di sana kan, datang guru itu, mau mendaftar, Pak, katanya. Ya, semangatlah aku, iya lah, Bu, kubilang. Iya, mendaftar anakmu maksudnya. Jadi dibilang, mana surat-suratnya? Eh, ndak ada kubawa surat-surat, Bu, cuma KTP. Kubilang kan, eh, memangnya Bapak yang mendaftar, katanya. Eh, iyalah, Ibu tadi bilang mau mendaftar, kubilang. Nggak diterima. Jadi datanglah dia. Datang dia, udah jalur prestasi, Nak, katanya kan. Aku ndak diterima. Memang udah sering Bapak ini, Mak. Kurasa terbalik duniamu lah. Terbalik. Kau tahu nah, kau dari dulu cita-citaku terus mau sekolah. Ya masa kau balik lagi sekolah ke SMA? Kau udah tamat dari SMA? Yang jelas mau sekolah terus, mau sekolah terus. Oh, iya, sana kau ke sekolah. Tuntut ilmu setinggi-tingginya. Mendaftar ke TK lah dulu kau. Mendaftar, selalu ada mendaftar, cepat-cepat awak ke sana. Selalu ada mendaftar, cepat-cepat awak ke sana. Anakmu lagi yang mau sekolah, bukan kau. Ah. Masa kau yang mau mendaftar lagi, udah tua kau, kumismu aja dobanan. Dari dulu udah kubilang sama kamu, aku sekolah, aku sekolah, aku sekolah. Sekolah. Anakmu sekolah kan tinggi-tinggi, ngapain lagi kau sekolah udah tua? Ini pun. Nih. Apa aku lagi? Kok kau ketawain aku tadi? Kalau dibilang guru itu mau mendaftar, Pak, katanya. Iyalah, Bu, kubilang. Padahal memang betul-betul kau bilang kau mau mendaftar kau? Iya, kubilang. Ditanya dia, mau mendaftar, Pak, katanya. Iya, Bu, mendaftar, kubilang. Untunglah nggak ikut aku. Malu kim dah, Mak. Aku aja malu. Kau suka kali kau bikin malu anakmu lo. Udah lah, udah masak. Malas lo kalian semua. Malas lo kalian semua. Kau mau mendaftar kau. Iya. Eh, nggak berkaca ya kau dari rumah? Terbayang-bayang aku sekolah terus, Mak. Kisah kasih di sekolah. Ah, itu namanya mau cari pacar kau lagi tuh. Eh, kisah kasih di sekolah. Kan dia kan? Tidak lah. Yang jelas otakku ini sekarang sekolah, sekolah, sekolah. Nah, bah, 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 bah. Eh, boasa sai rarati hamu sude on? Ah, hurarati. Ai husungkun hian do batasmuna. Alai bereng hamu pisangku so sahat hamu huson. Ai putus hubereng karejo ni amang on. Ai hamu na hubereng. Asa bereng hamu pisangku tarsaolang da husi do topot hamu pangulaanmuna. Ala bagak. Ala bagak. Molo so nitangan ni simatua ingkon buaton do. Ingkon buaton do. Ah. Sai holan na hupisangkon ma ho sude ho. Ripur-ripur. Ua hamu mangan matua hamu, ai diula hamu nga gabe tu ise horoa i. Nih. Tok pahompu modi. Olo boasa lewatan i. Eh. Ndang boi gisgis rambana na so nang loja hamu. Olaan do ulaonmuna, olaan. Na mangurupi hamuna do asa ia. Na mangurupi. Na mangan anak do hamu songon on. Geseronmuna ma huson muse batasna. Geseronmuna ma huson batasna. Hape on nga hubege hu anggimuna on. Nang pe nuaeng ni Kalimantan anggimuna, ndang boi. Eh. Sampe ro iba sian huta holan mamareso on. Na hubege do nga bia sian hamuna on. Ai pusing ma humereng ompung-ompung songon on. Gabe ndang adong sangapna i jolo niba. Ndang adong sangapna i jolo niba. Holan na mamburai karejo. Ndang i jolomuna au. Tung i jolongku do hamu. Ah, tung na sorduk hamu pe au ndang i jolomuna au. Jabungku do hujabu huingani. Di jabumuna. Baen ingananmuna i. Ah, jabunami. Di jabunami inna. Paso, paso. Boasa pasoon? Ulaon do torus. Ah. Ai, paso ningku. Ai, asik hamu. Ai, sudah nang manolo. Kudia dau. Kudia dau. Ikut tukak, ikut, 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 anu nama hamu son. Mak! Mak! Ini kemana ya? Dek, ayo menjenguk Mama. Enggak. Opung? Enggak ada. Kalian ini kayak mana nyo? Nda tahu kalian kok, nggak di sini Mama, nggak di sini Opung. Berarti di batang pisang sana berkelahi. Apa ini orang itu? Gara-gara terus. Capek anak ini. Yang terus apa kan? Ya udahlah. Ayo kita cari orang Opung sama Mama itu. Enggak lah, Kak. Kami lagi makan. Kau yang nyari, Kak. Kami malas makan. Iya. Iya. Kok jangan bangsa. Ah, lama, Bah. Lama, Bah. Songon na sudah. Kalau nak anak-anak. Udah dah, Bah. Ada aku. Ada aku. Ada aku. Ada aku. Ada rumahmu, ada HP aku. Berani dah kamu. Bodoh, bodoh. Nah, ributan. Bodoh. Tang sese. Hutanem ma. Sada-sada do, sada do na mangan olo. Holan ni pisang on.